Kenapa sih lu kagak bilang sama gua kalau lu juga mau ngelamar si Wianti? Masih nanya aja lu. Kan gua udah bilang, gue belum siap. Belum siap mulu sih lu jawabannya. Heh, emang lu pikir mau ngawinin anak ayam? Ini ngawinin manusia butuh persiapan. Iya persiapan. Bisa menggugurkan atau membatalkan wudhu. Jika wudhu sudah gugur, maka sholatnya tidak sah. Padahal kan sholat itu kewajiban dari Allah. Ya udah, my princess. Aku wudhu lagi ya. Ana kembali membimbing Rimba ya, Devat. Salam. Waalaikumsalam. Aduh, aduh. Akhirnya sampai juga ya. Aduh, aduh, aduh mama. Aduh, capek sekali. Ini lama-lama beta pung kaki akan hilang. Sudahlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan diinjak, jangan diinjak. Aduh. Gimana sih? Aduh, bagaimana beta mau angkat kaki dua-dua, mama? Nanti kalau beta jatuh, kepala pijak, mama mau tanggung jawab. Lagian orang baru dipel, udah diinjak-injak. Ada apa sih kesini? Jadi begini, mama, beta minta maaf sekali, mama. Tadi di pasar mamanya Apoy suruh beta ambil uang receh di dompet kecil. Nah, terus dompetnya ada di atas meja makan. Saya aja yang ambil. Nih, kamu pel lagi bekas kaki yang kamu injak. Aduh, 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 hapus lagi. Aduh. Betul. Subhanallah. Nanti, Bang. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ya. Subhanallah. Alhamdulillah. Terima kasih ya, nak. Iya, Mbak. Ang, tuh orang gak ada otaknya. Main pagar-pagar aja jalan orang. Kagak ada toleransinya banget sama tetangga. Astagfirullahaladzim tuh. Kamu tuh nyerocos wae makan baterai naon sih kamu tuh. Nyerocos wae tuh, yuk tuh liren-liren, tinti, naon teh? Iya, tidak berhenti-berhenti gitu lah. Mbak udah pulang. Iya. Ini Mbak sudah dapat jaketnya. Alhamdulillah, makasih ya Mbak. Coba kamu lihat bagus nggak? Wah, cocok. Ganteng sih Mbak ya. 250.000. Mahal banget Mbak. Hah? Tadi si Mbak beli cuma 50.000. Ya Allah. Pasti tukang jualan itu salah ngasih harga. Cepat, sekarang kamu kembalikan ke tokonya ya. Kasihan, nanti dia rugi. Iya Mbak. Ayo masuk. Kalian nginep aja ya di rumah Mbah. Kayaknya kalian musafir ya? Iya, makasih Mbah. Ayo masuk. Iya, Mbah. My princess? My princess? My princess? Apa? Siapa yang maksud antum my princess, my princess? Hah? Itu Om, my princess kemana ya? Siapa yang maksud antum? Fatin Om. Udah pada balik semuanya ke asrama. Lagian antum di sini untuk belajar sholat yang benar sama ana yang ilmunya jauh lebih tinggi. Nggak usah tanya-tanya yang lain. Balik. Mau kemana? Hah? Ana lagi bicara sama antum, mau kemana? Nggak ada Fatin Om, jadi nggak semangat. Antum seul adab ya. Jahilnya murokap antum. Antum mau jadi apa? Hah? Jawab ana mau jadi apa? La. Ya Allah. Mendidih darah ana naik memuncak. Allah. Irman, gabuk. Fadi kemana lagi tuh dua anak bongsor? Lagian lu, Poi. Kenapa sih lu kagak bilang sama gua kalau lu juga mau ngelamar si Wianti? Masih nanya aja lu. Kan gue udah bilang, gue belum siap. Belum siap mulu sih lu jawabannya. Heh, emang lu pikir mau ngawinin anak ayam? Ini ngawinin manusia butuh persiapan. Iya persiapan sih persiapan, Poi. Tapi kalau lu udah ngeliat si Wianti dilamar sama saudara lu tuh, siapa namanya? Dokter Dimas. Suram, suram, suram. Gue nggak ada hubungan saudara sedikit pun sama Dimas. Sembarangan lu ngomong lo. Poi, lu kagak ingat nazar lu waktu di sel? Lu kan bilang sendiri, kalau yang ngebebasin laki-laki itu bakalan dianggap saudara. Sehidup semati. Dunia akhirat lagi. Nih begini nih, kalau ngomong sama orang yang nggak pernah nyambung otaknya. Heh, yang satu emak aja, nih ya, saudara satu emak bisa putus persaudaraannya. Apalagi gue sama Dimas yang nggak ada hubungan emak, nggak ada hubungan bapak, nggak ada hubungan kakek. Kir, mikir, kir. Kebanyakan alasan lu. Udah, gue capek, beneran. Gue capek ngomong sama lu. Gue mau mandi, gue mau ke musola. Pokoknya biar seger, mandi di musola. Mau mandi, mau ke musola. Gara-gara malu sama calon mertua, apa mantan calon mertua? Oke, lu tuh temen gua yang paling bawel. Gua gulung lu. Lu udah bau. Mana lu sana lu? Kagak kena, Poi. Kagak kena. Lu bener-bener lu ya. Bari kalau nggak gua gulung. Mama, ini dompetnya. Aduh, itu kebiasaan kalau disuruh lama banget. Aduh, Mama Jadi begini Mama Tadi beta ketemu orang-orang terus aneh-aneh, makanya bikin beta jadi takut Mama Oh, udah. Ini gua udah tutup. Sekarang nih lo bawa. Bawa. Bawa lagi? Bawa. Aduh, mati sudah Mama Bawa kemana lagi nih? Jalan pulang. Astagfirullahaladzim. Hei Irman. Hei Irman. Hei. Hei. Bangun, bangun. Gabok. Bangun. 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 Bangun antum regut. Bangun. Bangun. Udah Ustaz. Aduh, waduh. Hei, kagak apa-apa itu. Hah? Antum rusak fatah, awas antum. Antum kelewatan berdua ya. Kenapa tadi kagak nyusul Ana? Hah? Antum berdua asisten Ana. Mestinya selalu ada di samping Ana. Kayak tangan kanan dan tangan kiri Ana. Allahu Akbar. Iya udah Ustadz, Ambo juga tidak tahu kenapa Ambo bisa tertidur. Apalagi? Mungkin karena gabuk pijitannya enak. Antum mau alasan apa lagi? Hah? Tadi Irman duluan yang mijitin aneh. Aneh jadi ketiduran gara-gara Irman, Bang Ustadz. Tidak perlu alasan. Jangan saling menyalahkan. Dua-duanya sama. Astagfirullahaladzim. Ustadz, udah Ustadz. Leher aneh tegang. Duduk, Bang Ustadz, duduk. Pijit, pijit. Pijit. Aneh pijit, aneh sebelah kanan. Aneh duluan, aneh sebelah kanan. Aneh duluan yang kanan. Ayo, Bang Ustadz. Aneh udah tegang. Jangan pakai saat pijit. Kagak antum, kagak rimba. Dua-duanya bikin aneh stres. Pijit. Kalau satu sebelah situ, satu sebelah sini. Ambo juga sama. Gini dong, adil. Ini aja. Allah. Sini, sini, sini. Kencang, kencang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang. Alhamdulillah, Mbah. Kata penjualnya, jaketnya buat Novel aja. Karena Novel udah jujur, Mbah. Yang benar kamu, Leh. Dia ngasih harga 50.000. Iya, Mbah. Benar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gimana tuh orangnya? Kagak bisa dagang apa? Harga 2,5 dikasih gocap. Ya rugi lah jelas lah. Kagak bisa bisnis tuh orang tuh. Dia ngasih kok kamu yang sewot sih, Tang. Bukannya sewot. Ah, susah deh jelasinnya dah. Walas. Masih sakit ya, Mbah? Masih, nak. Mau saya urutin, Mbah? Nggak usah, Mbak juga masih bisa sendiri kok. Oh, saya jago ngurutnya, Mbah. Urutan pertama saya, Mbah. Jago ya? Aduh. Ya Allah, baru segitu. Gulung juga lu. Ah, bercanda mulu. Wow, manasin orang aja. Parah lu. Boy. Ini kenapa kita ke musola ini lagi? Kan masih banyak musola yang lebih dekat. Gua cuma mau buktiin bahwasanya si Dimas kagak bakal bisa nyelesain sengketa masalah waktu itu. Tuh anak sok ganteng, banyak omong, sok cakep, padahal mah gantengan gue. Hoi, kagak dikunci, kagak digembok nih. Sehujan. Poi, ingat, dengki itu bisa jerumusin lu ke hal yang kagak baik. Perasaan tadi hampir gua gulung gak gua kasih kendor lo. Gara-gara lu nyeramain gua. Mau gua gulung lagi nih nyeramain mulu nih. Macem orang bener aja lu. Sama mulu. Kagak, Poi, gua kagak ceramahin. Kan gua cuma ngingetin. Sama aja. Sok tua banget sih lu. Kalian lagi. Iya, Pak. Saya minta maaf ya dengan kejadian tempo hari. Oh, kagak apa-apa, Pak. Nama juga khilaf, ya, Poi ya. Gak apa-apa, gak apa-apa, Pak. Iya. Sekarang saya baru sadar sama ucapannya Dokter Dimas. Kalau musola itu adalah bekal bapak saya nanti di akhirat. Terus saya juga dikasih jalan tengah sama Dokter Dimas. Saya juga dikasih pekerjaan di kliniknya sama Dokter Dimas. Masya Allah, baik banget tuh Dokter Dimas. Ganteng, baik hati, dermawan lagi. Luar biasa. Kalau gitu saya permisi dulu. Masya Allah. Ya, Pak, ya. Dokter Dimas. Baik banget. Apa? Iya, Pak. Tanya semua. Iya, Pak. Lu di pihak gue, apa di pihak Dimas? Lu bela gue, Iya. apa bela Dimas? Iya, gue bela lu, Poi. Gue di pihak lu. Gulung. Gue Gua gulung ya? Ampun, Poi. Lu sensi banget sih, Poi. Bang, sahur bang. Bang, sahur bang. Bang, bangun bang, sahur. Nova. Udah waktunya sahur ya? Tom, bangun Tom. Sahur Tom. Tom. Iya, udah bangun. Ayo. Bangun. Ayo, Waduh, udah disiapin begini Nova. Kok cuma bertiga Nova? Mbah kemana? Udah bangun? Mbak ke rumah sakit bang.